Bu olaydan tam 2 saat sonra. Ne yapıyorsun sen? Sen? Ne? Tamam. Sen? Merhaba. Tokalaşma. Barış. Barış için geldiniz. Tamam. Ben de sizi kötü bir amaçla geldiniz sandım. Deli midir bu nedir ama. O da neydi öyle? Yere düştü. Neden kaçtı acaba benden? Pislik. Kandırmış beni. İşte beni kandıramaz. Allah. Onlar da orduları geliyor. Allah. Orduları beni buldular. Bana ne yapıyor bu salak? Bunlar nereye böyle? Dur. Bekle. Hey dur. Arkadaşım George hakkında sorular soracağım. Sana bir soru soracağım. George nerede biliyor musun? George diye biri. Ya da Blake. Sen George musun? Yoksa sen George musun? Allah. Sana ne yaptılar böyle? Ama panzehir falan olmalı. Orası. Oraya gitmeyecek miyiz? Tamam. Sağ ol. Oraya mı gideceğim? Pislik. Pislik. George bana bunu nasıl yapar? Aslında her neyse. Buraya gitmemi söylüyordu. Ben de öyle yapacağım.
Nereye gitti bu piç? Ay, affedersin. Dıt koymalıydım. Bir dakika. Hey dur. Sen bana ne akla vuruyorsun lan? Tavşan. Kurbağa. Malın teki. Utaba. Kas. Kaslısın. Hı, çok kaslısın sen. Zıplıyorsun. Ne? Ben. Beni dövmek istiyorsun. Allah. Sopa. Bir dakika, onlar senden değil mi? Ha. Taş. Merhaba. Ben sizin gezegeninizden değilim. Ben sizin gezegeninizden değilim. Değil misin? Ben Hatapoş Şuşallıyım. Hatapoş Şuşaş. Gezegeni. Hatapoş Şuşaş. Şuradaki gezegenin 20 mil ötesinde. Hatuşaşa. Hiç duymamıştım. Görünmezlik kalkanı var. Göremezsin. Hatuşaşa. Hatuşaşa. Peki onlar neydi? Onlar diğer uzaylılar. Biz onlarla yıllar boyu, nesiller boyu savaşmışızdır. Onlar benden değil. Ben türümün son örneğiyim. Demek öyle. Peki. Türümün bütün halkını yok ettiler. Pislikler. Tek ben kaldım. Dünyaya atladım tüple. Ve seni buldum. Bir şey diyeceğim. George nerede biliyor musun? George mu? Evet. Ne George'u? Aa, hatırladım. Onlar. Bizim halkımız kaçırdı George'u. Bizim gibi yaptı. George artık bizden. Oh. Ne yapmalıyım peki? Hatuşaşa. Gezegenimiz Hatuşaşa. Yok oldu Hatuşaş. Allah. Sen burada mı kalacaksın yani? Olabilir. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Kaçmam gerekiyor. Bekle. Taşlar benim konuşmamı sağlıyor. Türkçe. Ne tuhaf. Evet. Mesela bu taş İngilizce konuşmamı sağlıyor. Do you speak English? Ama berbat bir ses. Fransızca da. Fransızca. Bütün diller. Ne bilirsen. Bu. Vi ya sama. Ha vi ya. Peki hangisinin hangisi olduğunu nereden anlıyorsun? Bilmiyorum. Sesin çıktığına göre. Çok konuşuk diye. George'u gördüm. İğrenç uzun boylu pislik bir insan.